Malawi Today. Mwaswera bwanji amalawi nonse chigawo chino chakumadzulo Limpopo FM with Comrade Ntanyi wa programu ya Twitter imene timaicha nkhanga zaona. Choyamba ndafuna kuti ndithokoze kwa wina aliyense amene anatumiza mafuno abwino komanso amene tinakhala nawo kuphwando. Ndofuna ndikuyamikeni chifukwa cha kubwera kwanu, ndiponso onse amene anatumiza, onse amene munatumiza mphaso zanu zinafika ndipo tinazilandira ndi manja awiri. Ambuye azikudalisani, makanso aonjezere pamene mwachosa. Mumve kunyadira pa Friends of Mtanyiwa amene munatenga gawo lalikulu kwambiri pa birthday party imeneyi. Komanso ndikufuna ndikayamikire magulu onse ankhanga zaona komanso Malawi First chifukwa cha support yanu imene munatipasa. Ndikhulupirira nthawi ina muzathaso kuapangiraso anthu ena. Choncho amalawi ndisakutengereni wautali, titamange chifukwa tatenga masiku osabwera ndi nkhanga zaona chifukwa chonauti tinali kuyesayesa kutamanga kuti tione kuti tipange bwanji amalawiso timve kuti kodi kunjaku kwa bwanji munthawi imene tikuti manganyalization, nthawi yovuta imene spani zosiyana-siyana zikuyesa kuti mwina zikope anthu ndikukhalaso ndi anthu pa ground kuti akawavotere. Taonatu kunali whistle stop ati misonkhano yoyima ya munjira ija imene amapangisa mtsogoleri wa dziko. Zomvesa ikisoni kungoona magalimoto amene anachoka ku State House, basi anthu opita kuti akasangalali naye kumusangalalira president iyo osapezeka. Anthu amangoyima nkumadabwa ndikumaona kuti kodi chikuchitika ndi chani, kwabwera alendo mdziko muno. Ndi mmene zimakhalira kukhala ndi anthu bwino nthawi zambiri ndi kwabwino. Tizikumbukira za mmawa Lazarus Chakwera ndi boma lawo anayiwala zonena kuti kuli mmawa. Sono mmawa uja wafika ndendi zimene zikuchitikazi, kanga kuti munthu yosana badwire mdziko momwemo, kanga kuti ndi mulendo aliyense akungomuthawa. Ngati munaona mwana akazibhibhira ntchentche mmene zimachitikira lero, ndizomvesa isoni kwambiri kuti president mtsogoleri wa dziko
anthu ndikumakuthawa m'malo momakunyadira koma anthu nkumakuthawa. Zizindikiro zimene zikuonetsa kunena kuti utsogoleri wativuta, utsogoleri ukungofunika kungovomereza kuti ine zandivuta apa ndingoapasapo bwalo ena, komabe poti akuti njoka ikamafa kanchira be kamatha kumagwedera. Nde Amalawi tiyeni kwasala kundikochepa kwakukulu ndi kumene tachoka. Tisabwerere mbuyo, tisafoke. Ndaona a DPP, a UTM akuyendera limodzi. Ndimaonanso kainifomuso kena kamtundu wina wachikaso kamapezekaso mmene mukuti achikuchitika ndi chani. Kwafusa kuti comrade ife zachipani chathu tayiwala, mtsogoleri wathu kumene walowera ndi takudabwanso kunena kuti sitikanayenereka kulowera kumeneko. Kuli bwino tipange zimene zili pa ground zimene anthu akuzikonda. Choncho masapota azipani za chikasu iwo asankha kuyenda limodzi ndi mtsogoleri wa DPP ndi mtsogoleri wa Ford, mtsogoleri wa PP, mtsogoleri wa UTM, kuti ife kuli bwino tiyende kaenda amene wachifwa nthawi ino Amalawi avutika. Choncho programu yanga chigawo chakuma dzulo kuno ya Nkhanga Zaona akundipasira ndi lawyer wathu pa Limpopo FM amene wa nambala yawo ndi 076 24 58485. Lawyer pa Limpopo FM. Nonse amene mufuna kupangisa website, nonse amene mufuna kutsegula ma business mdziko licha la South Africa, tamuimbirani lawyer ameneyi akuthandizeni kutsegula company yanu. Kaya munaitsegula company yanu koma pali mavuto ena amene mukukumana nawo, tamuimbirani akufotokozerani kuti zimakhala chonchi. Ndiye nambala yawo ndi 076 24 58485. Nkuthekaso anthu ena tili ndi mavuto ena amene tikufuna tithandizidwe kupyolera kwa lawyer ameneyi. Nambala ndi 076 24 58485. Mukatero ndikuti akuthandizeni. Limpopo FM ndi Comrade Ntanywa. Amalawi kunja kuno MCP yapanika kwambiri ndi ikuyesaesa njira zofuna kubera chisankho. Ndikuyankhula pano abale anga ndionena kuti ku polisi, ku ame akwesesa ndithu agwirizana zonena kuti atumize anthu kuchigawo chakumwera ku Eastern Region ndi kumpoto, atumize anthu okayang'anira chisankho achitetezo amene akuchokera chigawo chapakati. Ndiye chimene chikundidabwisa nchonoti kodi dziko litaligawana achigawo chapakati ndi amene azipanga china chilichonse kupita pena paliponse, koma tikapita kuchigawo chapakati anthu akuvutikaso kwambiri. Choncho Amalawi madzulo ano ndifuna ndikuuzeni kunena kuti ku area 30 kumene akukambirana kugwirizana ma strategy oyendesera chisankho kunena kuti chigawo chakumwera, chigawo chakumvuma Eastern Region, komanso chigawo chakumpoto kumene apange chotheka kutumizako okhaokha amene ali IMCP, asilikali amene ali IMCP, apolisi amene ali MCP, ogwira ntchito ku immigration amene ali IMCP, osangoti munthu chisawawa ndikagulu kaja kanatumizidwa kuntakataka kuja mwachangu tatiye tizimvere zimene amakambirana iwoso. Bwanaiso ndakutumizani deployment ya ma polling state centers panopo ndiri kumangoshi
anatirasa headquarters akuti deployment imene yakuifuna by Friday tikhayo lino tamaliza ifeyo atitanisa ma coordinators ali stage and planning and operations malijoni moda as I'm talking ndiri kumangochi kunoko ndikupanga deployment imene iyi ndiye ndakutumizani kuti ngati kungateke ndikupanga ineyo koma mwina mwake sisingachite bwino ngati nditapanga ndekha ifo nakuti my instructions amene atiuza kunoko ndonena kuti pasenta ina iliyonse pazikhalapo asilikali awiri osati apolisi awiri koma asilikali awiri ndikuti atipasa deployment target ngati niyo azomba strength yanu muvange deploy 60%. Ndakutumizirani template nayo ikuonesa strength yazomba mukayangana kwambiri iyana headquarters muona kuti azomba maboli amene akubwerawa kumene mwena mupange deploy manpower yanu mukuyenera kuti mupange deploy manpower yokwana 248 anthu amene maofficers yanu pomwe manpower yonse ikufunika 594 nde iniyo mufire macenters yo amene mukuona kuti muzakhala asilikali yanu okwana asilikali 248 musawonjezere musachosere mufika asilikali yanu 200 yani 48 kumene mufuna apiteko ndi musika for combination mwaona mene ndayikira mobile MDF immigration police zone ndi kuti macenters amene muona kuti kuzapita immigration kapena kuzapita IMDF mothandizidwa ndi ineyo ndi kuti muzika wa polisi mmodzi ndi mwika wani pasenta amene ndikuti mkola ya MDF yo mwikaso wani ndi kuti parasilikali awiri wa MDF mmodzi ndi wa polisi mmodzi osati kuti mupange vice versa kuti mwina apolisi awiri wa MDF mmodzi ayi zikuchitika madera okhawa kumene kuli hotspot mwaona ndapanga ready mene momwe titaonjezeramo asilikali kuti mwina pakhale hotspot iliyonse pazikhala asilikali 6 ndi kuti tika mwina apolisi 4 IMDF awiri ndiye mungu ndifikira mama kaya muitanizana mwauza amene akupanga za operations ngati zingatheke fuwa mama activities akuti akuzifuna mama baiteni kuno kuti kaita maliza tiyapase then mapempha kuti mama wanga ndi mungu akwanise mukabwera ku office ungopeza anthu amene angofira manambala kuti ife apati tayikapo wani wathu tayikapo wani koma anthu mukaphatikiza akwanekeza kuti 248 musawonjezere musachosere for deployment is maorders achokera ku headquarters ndi mukapanga mungonditumizira ndikuti ineyo ndifika magabu so alijoni ndi ya college kuti noti tibalance chani deployment yo komano ngati a college ndi aujeni aifeyo timafuna titayikapo 100 ndikuti ineso zangu somekeramo anthu amene 100 basi kuti ibalance tiyapasa headquarters izipita manipawa ina yakuti apeza anthu ochokera ku madera ena ndi ena abwere kunoko azatithandize maorders amene achokera ku headquarters ndiye mundithandiza ngati nkotika zikakadika ngopanga ine mene ndikuonera kunoko ndikuti deployment izadzuka mene izakhalire mweso chona kuti atipasa sinase pressure kuti no tipange masanga timalize Amalawi kunja kunoto anthu ali pakalikiliki kupanga maplani obera koma chimene chikusangalasa ndichonena kuti plani ina iliyonse ikubwera poyera ndipo akanakhala ena anthuwa akanangokhala izizi ndikungozisiya kunena kuti chisankho chiponyedwe wowina awine woluza aluze.
chigawo chakumadzulo kuno ndofuna ndichenjeze, ndofuna kuchenjeza Mai Joyce Banda, ndofuna kuchenjeza Kasim Chilompa, ndofuna kuchenjeza Khumbo Kachali, ndofuna kuchenjeza Mai Jenny Ansa, komanso ndofuna kuchenjeza Enoki Chihana. Pali gulu limene lakonzedwa komanso ndifuna kuchenjeza Amai Kousi. Pali gulu limene lapangidwa kunena kuti likhale likukusakani misonkhano yonse imene mukhale mukuchitisa chigawo chapakati. Ndikudziwa Mai Joyce Banda muli ndi misonkhano imene mwayikonza chigawo chapakati, komanso Mai Jenny Ansa muli mwakonza misonkhano chigawo chakumpoto, ndipo anyamata amene anafuna kukupangani chipongwe anakulepherani. Ndiye ndifuna ndipemphe chipani chija cha DPP kunena kuti Mai Jenny Ansa pakufunika mumpase chitetezo chokhwima, komanso APP pakufunika chitetezo chokhwima chimene mukhale nacho kuteteza Mai Joyce Banda. Komanso ndimafuna ndichenjeze Enoki Chihana, mayendedwe anu akuyeneka kukhala abwino, komanso chitetezo chanu chikuyenereka chikhale chokhwima, ndipo Amai Kousi mukuyenereka kusamalanso kwambiri chifukwa chonena kuti anthu wasakupuma nanu chifukwa chonoti mwatenga joka m'manja mwanu. Choncho misonkhano imene ikuchitika chigawo chapakati komanso chigawo chakumpoto pakufunika msamale kwambiri. Taona MCP anali ndi msonkhano achithyola ku Kasungu, zimene zinachitika pamene paja zija Amalawi akuti kunali kuyeserera zida. Unfortunately zida zawo zija aziyeserera kolakwika chifukwa akanapita kukapangira chigawo chakumpoto kapena chigawo chakumwera mwina zikanakamvekako, koma anthu aja anali okonzeka. Endi matiye gas amene amachitika pamene paja anachitika kumapeto kwenikweni msonkhano uja ukupita kokuta. Imene ija Amalawi ndi strategy ya MCP imene abwera nayo kufuna kusokoneza misonkhano yonse ya zipani zotsutsa chigawo chapakati komanso kumpoto. Nkhani yake ndiyonena kuti akuti akayamba kusokoneza misonkhano azizanena zonena kuti munalepheresa msonkhano, munathesa msonkhano ku Kasungu wa chithyola. Gemu imeneyoyo ndi gemu yofoira, komanso azikuluakulu amene mwapanga ma strategy amenewa mitu yanu sikugwira chifukwa msonkhano wa ku Kasungu uja unali utatha, zimene zija zimachitika kumapeto kwa msonkhano. Choncho Mai Jenny Ansa, Mai Joyce Banda pakufunika kuti msamale kwambiri. Mai Joyce Banda mwangopulumuka pa ngozi ya galimoto imene inachitika, ndipo Amalawi ndizomvesa chisoni kunena kuti ngozi imene inachitika ndi Mai Joyce Banda imene anapanga Mai Joyce Banda, ngozi imene ija galimoto imene inakamenya galimoto ya Mai Joyce Banda mkatimo mwapezeka mbendera kapena makaka a chipani chija cha MCP, ngakhale anthu anathawa koma mkatimo munapezeka mbendera ya MCP. China ndikufunanso ndichenjeze zipani zonse zotsutsa mukamapanga misonkhano mwanu MCP akugwirisa ntchito zigawenga zimene azipasa ma uniform a DPP, zimene azipasa ma uniform a UTM, zimene azipasa ma uniform a chipani cha Khumbo Kachali, apereka ma uniform a Afodi, apereka ma uniform
a chipani cha Michael Usi odia zake alibe milandu cholinga akafika m'misonkhano moja azikhala ngati iwo ndi UDF not UDF pepani paja UDF iwo asankha kuyenda okha osati kuyenda nda Malawi sakufuna kuwapulumutsa Malawi. Ndeno chimene azipanga anthuwa azibweresa chisokonezo mwachisanzo avala mauniform a UTM ndoti pakachitika chisokonezo azinena kuti a UTM ndamene apangisa chisokonezo pa msonkhano wa DPP kanda a UTM ali ndi msonkhano pabwera anthu amene avala mauniform a blue kanda a Ford a DPP azinena kuti msonkhano wa UTM ausokoneza ndi a DPP koma chikhalire nicho anthuwa ali a MCP. Chimene ndingakupempheni nonse azipani mutakhala kuti mwayika ndondomeko zanu zabwino ndikumugwira mmodzi mwa anthu amene wawa akuzani munthu amene watuma kuti azipanga chisokonezo chimene choncho chigawo chakumadzulo kuno ndimafuna ndibere ndi chenjezo zimenezi ndi zimene zili pa ground. Limpopo FM ndi Comrade Tanjiwa. Chief Executive wa Eskom Bambo Kumwenda komanso akazi awo amene wawa akugwira ntchito za auditing a Finance Nyanda amene wawa a Finance Nyanda gulu limeneli ndi gulu limene ku Eskom lapasidwa ntchito chozasokonezaso chisankho. Chief Executive wa Eskom Mr. Kumwenda komanso amayi Finance Nyanda Kumwenda kutero kuli strategy yozazima magesi yozazimisa magesi kuzikakhale chindima ndiye chinchito chimenechi chili m'manja mwa anthu awiri amenewa kuti azabwerese chisokonezo. Ndiye ino mukukhala kufupi ndi Anyanda kulilongweko mukaona amayiwa muzingwaona kuti ndi munthu oyipa mtima ndi amene akufuna kuagulisa Malawi. Ino amene muli ku Plantaya nkhani ndionena kuti anthu amenewa ndi amene akufuna kuzasokoneza zachisankho moti ali ndi anyamata awo amene azagwire nawo ntchito oti akuthandiziranso chipani chimenechi kumatenga ndrama ndi kumapasa ndrama za ku Eskom zikuthera ku chipani chija cha MCP. Limpopo ndi Comrade Tanjiwa. Amalawi kwa salaku tisungirane nkute ndibwere nawo mawa. Nkhani zanga zimene ndibwere nazo mawa ndili ndi nkhani za amakifaleni Ngwirinji. Ndimafuna ndingowauza kunena kuti maplani awo onse amene amakambirana kunena kuti achite haki page ya Wabakili TV
komanso ngati comrade Ntanyiwa ali ndi mapeji achite haki nkhani ndili nayo, komanso ndili ndi audio yanu imene ainakenu mmayankhula amagifaleni ngwinjira. Unfortunately amalawi ndizomvesa chisoni, anthuwa amaona ngati akuyankhula ndi Wabakiri TV, anatenga namba yolakwika osaziwa zonoti amayankhula ndi ineyo. Nde ndili ndi ma message amene amapanga maplani apasidwa ndrama ndi vitumbiko mumba, nda amene wauza kunena kuti achite haki namba ya comrade Ntanyiwa komanso haki nambala ya Wabakiri TV. Nde nkhani zimene zizi ndizibweresa mawa kuti sizamveke bwino. Kumene tikupita kundifuna ndizibwera ndi programu imene zikhani ma minutes ochepa kuti nkhani zathu zizimveka. Nde ndili ndi nkhani ya amagifaleni ngwinjiri, ndili ndi ma audios ndiza player kuti azimvere okha, komanso ndili ndi ma conversation amene amayankhulana ndi ine nkumatumizirana, ndipo ndinauza zonoti ndikukumana ndi akuluakulu aku military tionana. Macfarlane osamasewera, ine nimaona ngati ukhala mmodzi mwa anthu omazimvera chisoni kuti mayi yanga amayendesa ndege anaphedwa, koma zochitika zako sizofuna kuyenda ndi Amalawi, ukufuna kwaononga Amalawi. Nde mawa ndibwera ndi nkhani zimenezo ndikatero pali Mpopo FM. Nkhani ya Chileka Airport ndibweraso mawa, nkhani ya Chileka Airport. Dzina la Chileka Airport lija siri kusinda, kumene kuja ndikupha mbiri, kumene kuja ndikupha mbiri. Lerolo ndi pamene ndasimikizira kunena kuti mtsogoleri wa dziko la Malawi sadziwadi kena kali konse, ndipo anali mbusa amagwira ntchito ku Chipiku. Imene ija ndi mbiri, Chileka ndi mbiri. Olo anthu amene anamwalira kuti adzuke amve kuti dzina la Chileka lija alisintha. Mpopo FM ndi comrade Ntanyiwa, ndithamangire kokhwitima tionaneso muzikawu zina. Tufuna chilungamo chioneke maifa ya Sound Sleep. Tunakwesa ndege tufuna so depends on platform Mpopo FM ya kina comrade Ntanyiwa kuzani ndikuuza siko chilungamo Pempeso Wabakiri Blues TV kuzani Hause ni Malawi chimene chinapa advice president chomene kukunika chioneke Malawi